Je to Big Mac a není to Big Mac. Odpověď je tato. Big Mac Big Macem dělají 3 žemle, 2 plátky hovězího masa, které je výborné, a samozřejmě Big Mac omáč. Nemám pravdu? Je pravda, že Big Mac tvoria tieto ingrediencie, tieto suroviny, tento recept, ktorý máme rovnaký posledných 55 rokov? Hovorím si, prečo tam niečo meniť? Prečo tam niečo pridávať? Poďme na to. Ráda si dám Big Mac, ešte si zamyslím, ktorý z tých tří. Big Mac BLT, Big Mac Bacon. Chceš tam pridať ústrice teraz, alebo chceš tam pridať, ja neviem, sushi do toho? No to není pravda, vidím, to vôbec není pravda. Ale je prepáčne, niekto to musel povedať. Niekto to musel povedať. Dejme tomu, že skromne řeknu, že som taky možná trošku ikona. Dôležité je poznané, že vy nie ste burger. I kdybych ja si dala na hlavu rajče, tak je to. Máš nejaký vyhranený vztah k rajčatu. Aha, a nikto nám Big Mac nebere. S radosťou môžeš dať nové meno. Big Mac, nebo Big Macon. Protože se slaninou je vždycky všechno lepší. Ja nespochybňujem slaninu. Tak zde si dovolím nesouhlasit. A ja nechcem toto dopustiť. Takový útok maličko a trošku udání. Stále je to on, ale dal jsem tam teraz koleso od bicykla. Je to pořád Big Mac. Tak už to zkrátka nie je kopšovka. Bramborový salát je si sám sebou tak jistý, že se nebojí toho, že tam někdy tu šunku má, někdy má řecký jogurt, někdy majonézu. Moc jsme se nepohnuli. Ať už je Big Mac s rajčetem, se slaninou nebo bez, moc nad ním nemudruj a hned ho sněz.